Neien Dag, neit Gléck, da si mer erëm nees hei an engem frëschen neie Moien. Mir hunn et gepackt opzestoen, mir hunn eis rausgekrepelt aus dem Bett an direkt daags an de Grapp geholl an gëtt weider ge massakréiert. Nee, mir massakréieren net, duerch mer duerch dat Fällen hei kréie mer nach bei wäitem méi Saplings, dass mer nach méi Beem kënne setzen. Dat nennt sech eng nohalteg Försterrodung oder nohalteg Wirtschaft nennt sech dat, esou ähnlech misst dat sinn. Korrigéiert mech wann ech falsch leien, mee ech mengen et misst dat sinn. Jo, an waart ech kucke mol hei op mäin Déngen, op mäi klengen Bichelchen. Jo, et sinn nach vill, vill, vill Folgen, bis mer op der Nummer 900 sinn. Et dauert nach e bëssen. Et dauert nach e bëssen. An jo, kucke mer mol, wéi wäit mer kommen mat dem komplette Let's Play. Ech kann Iech nikt soen. Ech versichen dës Kéier mol net ëmmer ze maachen, jo, erëm fällen, hei fällen, do Holz, Holz, Holz. Jo, et ass relativ einfach esou Titelen ze maachen an hei an do, esou kënnen d'Leit sech och e bëssen drun orientéieren, wat geet, wann ech elo net een extra Thema ugeschwat hunn an hei an do. Dann huele mer hei mol nach ewech. Eigentlech misst ech aner Saachen nach ophuelen, mee ech hu keng Loscht op déi aner Saachen aktuell. Lol. Ech wollt eigentlech och nach WoW ophuelen, mee et huet mech méi gereizt, soen ech iech éierlech, dat heiten opzehuelen. Ok, gesitt der. Ëpp, déi ass da bei der Däiwel an dann gëtt lo déi doten, dat heescht ëpp, ëpp, ëpp an jo, gëtt, gëtt lo do nach fäerdeg gemaach. An wéi gesot, et reizt mech immens Minecraft hei weider ze maachen an jo, ech sot komm, mëss de et einfach. Verluer ass et jo definitiv net, alles wat s de a Minecraft ophëls, hues de schonn opgeholl fir eng aner Kéier an dowéinst. Kann ee jo mol maachen. Kann ee jo mol maachen. Et ass jo net schlëmm. Gi wech do, gi wech do. An da mécht een et einfach. Kënns hei erof, merci. An jo. Ja, dat ass eben esou, et huet heiansdo keng Loscht op eppes ze maachen a schlussendlech herno muss een et herno maachen. Wann een dann herno am gaangen ass, ah cool, nice, wéi hat ech et éischter gemaach? Mee ganz einfach, well ech nämlech soss den de Projet erëm hei vergiess hunn. Kennt Dir jo bei Minecraft sou, ah wat wollt ech nach maachen? Zum Beispill, ech wollt Iech nach ëmmer eppes weisen, wat ech, wat ech, ech hunn nach iergendeppes fucking gemaach an ech weess awer net méi wat et war, fir Iech ze weisen. An dat stéiert mech bëssen, dass ech dat net méi weess, dass ech muss denken sou, äh, jo, du giffs Leit awer gär weisen, wat s de gemaach hues. Ech weess et awer einfach net méi. Wéi dat mat der heite geet zwar duerch wéi wéi d'Zitz hei. Ok, elo brauch ech just nach e ganz klenge Beemchen. Ech brauch keen all ze groussen, ech brauch eppes klenges Putzeges. Hu mer hei uewen eppes klenges Putzeges? Jo, an et soll awer schonn iergendwou hei ënne hei ënne leien, oh lal, hei ënne sinn. Ass ze grouss, ass ze grouss. Dir wësst jo wéi, mir hate lo letzt sou kleng putzeg Beem hate mer schonn hei gehat. Sinn, jo, ass ze grouss, ass ze grouss. Hä? Hä? Okay, keng Ahnung wat hei geschitt ass. Ass iergendeppes hei a Flamen opgaangen oder wat? Okay. Hei ass iergendeppes a Flamen opgaangen. Ähm, ja, do brauch mer näischt méi ze roden. Keng Ahnung, kann awer net mat de Fakelen do zesummenhänken. Mee whatever. E Päerd. Mir hunn e Päerd fonnt. Do ass ee Schof. Okay, ähm, mir hunn da schonn ee Päerd fonnt fir eis, ähm, hm? Fir eis Déngen. Fir eisen, soe mer elo, eisen, eise klenge Gatter, eise Stall, eisen Déngen. Ech giff soen, giff wahrscheinlech och vill Leit freeën, dass ech mol sou eppes Ähnleches maachen, dass ech och mol vläicht mol e bësse méi mat Déiere schaffen. Ech giff soen, d'Leit interesséiert dat. Ech behaapten einfach elo mol sou, dass dat d'Leit giff interesséieren. An jo, an wann d'Leit dat net interesséiert, ech hunn wéinstens versicht eppes aneschters ze maachen a Minecraft wéi einfach nëmmen ze bauen. Dach, et huet jo indirekt mat bauen ze dinn. Wësst der wat, mir hunn d'Päerd jo lo schonn do. Mir probéieren et ze fucking zähmen. Wat haalt der dovunner? Jo, maach dat, dat ass eng gutt Idee! An dro déi Rescht Saplings erëm zeréck! Wann s du dat lo sou sees, da maache mer dat och. Wou steet d'Sonn? D'Sonn steet do uewen, ass an der Rei. Ech fannen gutt, dass s du dat dann esou gesot hues a bass de menger Meenung bass. An jo. Ma do awer lo nach zou! Ei ech fannen wierklech mega mega fäin vun denger Säit dass de och do menger Meenung bass dass dat heiten och dann esou gemaach soll sinn dass en och hei erëm esou ordentlech erop kënnt. Ech fannen dat wierklech mega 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 fäin vun denger Säit. An jo wéi gesot ech fannen dat fäin vun denger Säit. Dass de mir do zoustëmms. Gutt gemaach! Gesäis de, wann ech jiddwereen ëmmer sou glécklech giff maachen elo wéi dech hei. Dir hutt jo festgestallt, dass ech dat war, wou. Ok. Jo, do, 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 do. Also, an da weisen ech iech elo emol déi Saach mat den Äppel. Ähm, gëllen Äppel, gell? Lol. Ech meng, esou vill Äppel brauche mer elo net. 11 Stéck missten do goen. An hm, hei ran. Ähm, Bierke kann ich eigentlech, Bierkenholz kann ich eigentlech schon direkt raschmeissen, dat brauch ich jo net aktuell. Dat brauch ich aktuell net. Ja, Bierkenholz hunn ech och net méi vill do gehat. Saplings hunn ech keng dovunner gesammelt. Ähm, Gold brauche mer. Erop. Aus Gold maache mer Nuggets. A mat deenen Nuggets maache mer dann Dingen. Een, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng. Hopp, maache mer mol. Hopp. Äh, lol. Hä? Brauche mer manner? Hä? Wéi man hei Golden Apple? Äh, lol. Ass et esou? Hä? Wéi man schon hei fucking Golden Apple? Géif mech nawell interesséieren, wéi de Golden Apple hei maachen. Ah, pass mal op. Hä? Okay. Ähm. Lol. Ech weess net, wéi ech e Golden Apple maachen. Ja, okay. Dat geet elo déi aner Säit net. Äh, fuck off. Ähm, mir ass lo grad opgefall, déi aner Säit, wann der eppes sollt schreiwen am Chat, äh, am Live-LP, schäiss drop. Ähm, ech gesinn iech net méi. Wat net schäiss drop ass, mee shit happens, et ass esou geschitt. Ech gesinn iech einfach lo net méi. Ech kréien d'Déng net méi opgemaach vun der anerer Säit, dann ass et och egal. Okay, ähm, da muss mer et eben esou mat den Äppel probéieren. Äh, ja. Muss mer et esou mat den Äppel probéieren. Mir huelen dann mol hei mat eng ee Suedel an en Déngen. Mir huelen dann nach méi Äppel mat, well ech weess mam Golden Apple kann anscheinend dat Déngen direkt zähmen, ouni groussaarteg mussen sech midd ze maachen. Mee du hues dach do ee Golden Apple. Jo, et ass an der Rei. Ech weess, dass ech ee Golden Apple do hunn. Ass an der Rei. Ech fannen e cool. Ech weess, dass ech e gëllenen Apel do hunn. Mir ginn mol direkt dat Päerd do huelen an, ja, wann et muss sinn, gëtt elo an der nächster Op-, et gëtt wahrscheinlech elo an der nächster Opnam, wou ech dat Päerd do huelen. Ja, et gëtt an der nächster Opnam. Nuecht.